Tuʻapeʻao. Naʻa ʻoua pē Pasikuli ko e tala. Fāmili, pea mo e siasi. ʻAi, ka ke fai ʻetau fakalotu fakaʻosi. Pea mo e sevāniti, Sipita Tīmote, ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Folofola heni, kamata ke tau fai lotu fakafāmili fakaʻosi mo e pekia, 535 ʻi he himi. Ko e ʻofa hulu, siʻi ʻofa ē, mamaʻo he ʻatamai kotoa. ʻĀmeni. Ke ʻi fakalotu ki tatai. Laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. Ko e ʻofa hulu, siʻi ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. ʻOfa hulu, siʻi ʻofa ē, ʻoku ʻikai ha taha te ne faʻa ʻau. Ka pehē tala hano konga siʻi, ʻofa ne kumi ki he hia ko au, kuo fakaofi. Ko e ʻofa hulu, siʻi ʻofa ē, ʻikai ha taha te ne faʻa ʻau. Ko e ngeʻesi ipu au ʻe ʻuno ai ha meʻa ʻaonga kuo pē ia. ʻE te lelei kotoa pē ko e foaki. Tala ʻe pē ki te haʻu, mo haʻu ʻo tuange. Ko e ngeʻesi ipu au ʻe ʻuno ai ha meʻa ʻaonga kuo pē ia. ʻE te lelei kotoa pē ko e foaki. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au. ʻO taki ki he matavai moʻui. Te u toutou ʻutu ai ʻo nofo maʻu. Te u mātā ʻe pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Veesi fakaʻosi, pea ka ʻiloange te u sio ʻa Sīsū Tonu Semata. Ke toki ʻilo kana lōloa, loloto, māku, ʻi vilaki he pahulu. Ko e folofola tō mai ke fai ʻetau fakafāmili ʻi he pongipongi ni, Sione vahe 15, ʻi te lau mei he 8 ki hono 14 pea ʻoku lau. Ko e meʻa ko ia ʻoku ou fakalāngilangiʻi ai ʻa ʻeku Tamai, koeʻuhi ke iku ki hoʻomou fua lahi, mo hoʻomou mātuʻaki hoko ko e kau ako ʻaʻaku. Hangē ko e ʻofaʻi au ʻe he Tamai, kuo pehē ʻeku ʻofaʻi kimoutolu. Mou nofo maʻu ʻi he ʻofa ko ia ʻaʻaku. Kapau te mou tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, te mou nofo maʻu ʻi heʻeku ʻofa, ʻo hangē foki kuo u tauhi ʻe au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Tamai, pea u nofo maʻu ʻi he ʻofa ʻaʻana. Ko e ngaahi meʻa ni kuo u tala atu, koeʻuhi ke ʻiate kimoutolu ʻeku fiefia, pea ke kakato ʻeku fiefia ʻamoutolu. Ko eni ia ʻa e tuʻutuʻuni ʻaʻaku, ke mou feʻofaʻaki, ʻo hangē ko e ʻofa ne u fai kiate kimoutolu. Talaʻehai kuo ʻi ai ha ʻofa ʻa ha taha ʻe lahi ʻi he ʻofa ko ē, ne liliʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa. Tau ngata mei ai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau, ngaahi makapuna houʻeiki. Fakatapu ki he Tavau, Tuʻi Huo, Fakataufonua. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, pea mo e fāhouʻeiki ʻo e fāmili. Pea fakatapu ki he uitou, pea mo Princess, ki he Kawini, mo e toenga fānau, mo e ngaahi makapuna. Fakatapu ki he Mafikolu, ki he Pesini, ʻo e Pekia, pea mo e toenga mo e fāmili, pea pehē ki he Siasi ʻo Tauvunuku ʻi he malumalu ʻo e Fale ʻo Kelesi he pongipongi ko eni. Fakatapu mavahe ki he Pekia, kia Pita Tīmote. Tuʻunga ia ʻoku tau ʻi heni he pongipongi ni. Neongo ko e folau ʻe teu ke folau atu e puleʻanga ʻoku teu maʻa kitautolu he ʻEiki. Ka ʻoku neongo e faingataʻa, ko e taau e taimi, ka ko e anga e hala fononga. ʻOmi ai ʻa e veesi folofola ko eni, koeʻuhi ʻoku ou kei malaki au ke feohi pea mo e tamai ko ē, ki he siasi, pea mo e fāmili. Ko e tangata ʻofa ʻa Pita, ʻilo pē he ʻulumotuʻa, ʻa e talaloto ʻoku nau fai. Ko e ʻomi e fakakaukau ko eni, lēsoni ko eni, fāmili he pongipongi ni, ʻa e mahuʻinga naʻe tokanga ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, koeʻuhi ko e teu ē ke ʻalu ki he Tamai ke fai hono fakalāngilangiʻi ia. Ko e tuku mai ʻa e fekau pea mo e tuʻutuʻuni mahuʻinga kiate kinautolu, ko e tuʻutuʻuni ke nau feʻofaʻaki. Ko e meʻa pē naʻe ʻi ai e sevāniti ko eni, ko e ʻofa. ʻOku ʻomi ai e folofola ko eni, ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau, mo e fāmili, ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te ne fai e nonga pea mo e fiemālie, ka hili e fononga atu ʻa e sevāniti ʻa e ʻEiki ki hono ʻapi maʻu. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki kiate kitautolu fāmili pea mo e siasi, ko e fiemaʻu ke tau feʻofaʻaki. Ko e meʻa ia ʻe tala ai e fiefia. Naʻe ʻikai ke tala mai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ke mou mamahi, koeʻuhi ko e ʻalu ki he Tamai. Ko e fiemaʻu ʻe Sīsū ke mou fiefia, pea mou fiefia he meʻa ko ē ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, ko e ʻofa, ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi he ʻEiki. ʻOku ou tui ʻe fāmili he pongipongi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia heʻetau fononga, ka ʻikai pē ke tau maʻu e ʻofa ko Sīsū Kalaisi, he ʻikai pē ke tau lava tautolu ʻo fai ha meʻa he nofo ʻi māmani. Ko e meʻa ko ē ʻe lava ai hoko atu e nofo ʻa e fāmili, pea mo e nofo ʻa e siasi, ko ʻetau feʻofaʻaki, ʻo fai ʻa e meʻa naʻe tokanga ki ai e sevāniti ko eni. Tangata Pita naʻe ʻofa, naʻe ʻikai ke tuku ʻene ʻofa ʻana he taha kotoa pē he siasi. Ko e ʻofa ko ia ʻoku fiemaʻu ke ʻi he fāmili. ʻI he pongipongi ni ʻo aʻu atu pē ki he ngataʻanga ʻo ʻetau moʻui, ko e fiemaʻu e feʻofaʻaki. Pea ko e meʻa ia ʻe maʻu ai ko ē ʻe he kau ako, ʻenau ngāue, mo ʻenau ivi, mo ʻenau kelesiʻia, mo ʻenau laumālieʻia, ʻi he moʻui mo e maʻu ivi, ko ʻenau ʻalu, pea mo e ʻofa ko ia ʻa Kalaisi, naʻe fai kiate kinautolu. Pea ko e folofola pē naʻe ʻomai he pongipongi ko ē, nofo pē ʻo fakakaukau ko e hā koā ha lēsoni ʻe ʻomai ke fakanofonofo ʻaki, ke fakamaʻunga ki ai e fakaʻosiʻosi ʻa e moʻui ʻa e sevāniti ko eni, pea mo e fāmili, Francis, kae ʻumaʻā, pea pehē ki he fānau, ko e feʻofaʻaki, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito. ʻĒmeni. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he sevāniti homou tamai, ko e ʻofa. ʻE ʻikai ʻi ai pē ha meʻa ʻe maʻu ha fāmili he siasi, pea mo e fāmili ʻoku aʻu atu pē kia Sia, pea mo Pita. Ko e mau kiʻi meʻa ʻoku ʻoatu ke tunu, ko e mau kiʻi meʻa ʻoku ʻoatu ke ʻai, ke mou moto mu, tanu lelei pē. Ko e ʻofa ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū. Naʻe fiemaʻu ki heʻene kau ako ke nau feʻofaʻaki. He ko e meʻa ʻe langa ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa te lava ai ʻenau tuʻuaki e folofola, ko e hā? Ko e ʻofa. Ka ʻikai ke maʻu e ʻofa ia homou moʻui, ʻikai ke mou lava ʻo tō tau ki homou faʻē ʻi toenga atu. Kapau ʻikai ke mou maʻu e moʻui, he ʻikai pē ke mou maʻu mo toe ʻofa. Ko e fiemaʻu ʻa Sīsū, mo ia e ʻofa ʻi homou. Ia mou fononga mo ia e fāmili, mo e siasi, fiemaʻu e ʻofa. ʻI ai ha meʻa mou tokanga ke mou ʻofa ki he uitou, mou lotu maʻa e uitou. ʻOfa ki he uitou mo e fāmili. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi he moʻui naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū ki heʻene kau ako. Ko e hā? Mahuʻinga e feʻofa. ʻE ʻalu ʻa Sīsū ia ki he Tamai. ʻE ʻalu e taki ʻanautolu ki he Tamai. ʻE ʻalu e tokotaha totonu naʻe tokangaʻi ʻene kau ako, ko e ʻalu ki he Tamai. Kae toe eni kinautolu. Ko e hā e meʻa ʻe fai ʻe he kau ako? Ko e ʻofa. Ko e feʻofaʻaki pē, ko e meʻa mahuʻinga taha kia Sīsū. He ko e meʻa naʻe ʻofa ai e Tamai ki he ʻAlo, pea ko e meʻa naʻe ʻofa e ʻAlo ki heʻene fanga kau ako, ko e ʻofa ko ia naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū, mou fai e tuʻutuʻuni ko eni. Ko e hā? Fiemaʻu e feʻofa. Uitou, fānau, fāmili. Ko e ngata he ʻaho ni ko ʻetau teu ē ke tau ō ki malaʻe ke fai hono ngaahi heka e Tamai ko ē. Ko ʻetau foki ko ia, ko e ʻofa ʻoku fiemaʻu ʻe he tamaioʻeiki ke mou ō mo ia ki ʻapi. ʻOfa he meʻa kotoa pē. ʻOfa he fāmili, ʻofa he tuongaʻane, ʻofa he tuofefine. Moʻoni. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. ʻOfa he siasi. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu. Ka ʻoku ou tui, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu, ko e mahuʻinga ia naʻe nofo mo e sevāniti ko ē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia naʻe nofo ʻa Pita pea nofo. Ko ʻene meʻa pē ʻoku maʻu he kiʻi nima ʻa Pita, ʻoku ou kau he ʻinasi he kiʻi nima he motuʻa ko ē. Haʻu pē ʻa Pita ki ʻapi, ʻomai e kiʻi ʻofa ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe nofo he moʻui ʻa Pita ʻi he siasi ko eni ʻe taʻeʻofa. ʻOku taimi ko ē ʻoku luelue ʻa Pita hē, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Pita, ki he kakai ko ē ʻoku ʻomai ki ha meʻa ʻoku fai, kuo pau pē ke fai e lea ʻa Pita ke fai tuʻutuʻuni e meʻa ʻoku pehē mai ki ai. ʻOku ʻikai ke tokanga ʻa Pita ia ke ʻita mai ha taha ki ai. ʻIkai. Ko e ʻofa pē ʻoku fai ʻe Pita. Ko e meʻa ʻoku faʻa lea mai ʻe Pita. Pau ke ʻita ni tuku ai pē kinautolu. Sio koe ki he ʻEiki. Pea ke tui pē ʻo fai totonu. Pea ke ʻofa fai totonu. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he sevāniti ko ē. Fāmili. Ko e mahuʻinga ia e lēsoni ʻoku ʻomai he ʻaho ni. ʻOmai pē feʻunga pē ia pea mo e moʻui naʻe tupu ai mo e sevāniti ko eni, Pita Timo. Ko e ʻofa, ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi heʻetau moʻui. Ka ʻikai ke maʻu koe ʻofa, he ʻikai te ke haʻu koe ki he lotu. Ka ʻikai ke maʻu koe ʻofa, te ke fehiʻa koe ki ho kaungāʻapi. Ko e meʻa ʻoku maʻu koe ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi he moʻui, ko e meʻa te tau lava ke tau tau, ʻa e ʻofa, pea mo e faʻa kātaki, mo e fakamolemole, pea mo e talangofua, ʻoku meʻa pē maʻu ʻe Sīsū he pongipongi ko eni. Fāmili, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua ke nofoʻia homou loto mo homou laumālie, pea ke uitou, ke ʻoua ke tau fakamāvae pea mo e tamai ʻofa ko eni siʻi Pita Tīmote. Heʻikai ngalo ʻe he moʻui ʻo e motuʻa ni ʻa e ngāue pea mo e ʻofa naʻe fai ʻe he tamai. Te lau ʻa Pita ʻi hēvani. Ko e pē eni ko ē pē mo au, tau kei maʻu e mānava moʻui, fiemaʻu ke tau fai ʻa e meʻa tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻe Sīsū, ʻo ʻi he pongipongi ko eni fāmili, hili ko eni ʻetau fakamāvae, kuo pau ke tau fai e meʻa ko eni ʻoku tuʻutuʻuni ke tau feohi. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi he pongipongi ni, ʻa e tatau naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ʻa e mahuʻinga kiate kinautolu. Ko e meʻa ʻe ʻilo ai kimoutolu ko e kau ako ko e hā? Ko e feofaʻaki. Ko e meʻa ʻe ʻilo ai kimoutolu he fāmili ʻa Sīsū ko hoʻomou feofaʻaki. Ko e meʻa ʻe ʻilo ai kimoutolu he siasi ʻa Sīsū ko e feofaʻaki. Ka tonu leva ʻetau fai e meʻa feofaʻaki. Tau kau tautolu mo Pita, tau toe mātā pē tautolu ʻa Pita Tīmote he puleʻanga ʻoku teu ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Tonu pē ia ʻetau fakafeangai ki he ʻEiki, ʻo tau fiemaʻu, maʻu maʻu pē ʻofa ʻi he taimi kotoa pē ʻetau moʻui. ʻĒmeni. Ko ia pē ke tau toe hiva e himi ko eni, pea fai ʻetau lotu, tau toe fakaʻosi. 538 e himi. Meʻa pē lā, ʻEiki, ʻoku ke ʻofa ʻi he meʻa kotoa. ʻOku mā ho kakai ka nau ka tangi hake. Hangē tofu ʻemau fai ka kole fānau ki he faʻē, pehē pē homau fai, homau masiva ē. ʻEiki, ʻoku ke ʻofa ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku mā ho kakai ka nau ka tangi hake. Hangē tofu ʻemau fai ka kole fānau ki he faʻē, pehē pē homau fai, pehē pē homau fai, homau masiva ē. ʻOku hā foʻou hoʻo ʻofa he ʻaho fulipē. Ka ʻaʻahi ki he meʻa kotoa ke fakatuʻumālie. Siʻo ʻofaʻanga ē tangata lotu Tohi Tapu. Lama hono topuvaʻe mo tauhi hono lau. ʻOku hā foʻou hoʻo ʻofa he ʻaho fulipē. Ka ʻaʻahi ki he meʻa kotoa ke fakatuʻumālie. Siʻo ʻofaʻanga ē tangata lotu Tohi Tapu. Lama hono topuvaʻe, lama hono topuvaʻe, tauhi hono lau. Ko hai ʻe lau hoʻo ʻofa, ʻa e ʻofa moifua. ʻA e foaki siʻo ʻofa maʻa homau māmalusa. Ko e toko fitu mano kuo fakamolemole ai, kuo tonu ke mau hao ʻo lava ki he langi. Ka ko hai ʻe lau hoʻo ʻofa, ʻa e ʻofa moifua, ʻa e foaki siʻo ʻofa maʻa homau māmalusa. Ko e toko fitu Siaosi, pea mo ʻIo, pea ʻoku ne kei ui faʻahinga fulipē. Te nau haʻu ʻo maʻu moʻui ʻi honau laumālie. Ne fakaʻamu ia ne hifo ai hono liʻo, ke toloto monūʻia ʻa e ʻatamai kotoa. Tau lotu. Monū ē, kakai monū, ʻe maumau hai kofu. Ke tali ʻemau lotu, pea ke kau heʻemau ngaahi meʻa kotoa. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau aʻusia e pongipongi foʻou ko ē. Pea neongo ko ʻemau ʻi heni, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻO fai ki ho sevāniti siʻi Pita Tīmote. Ka heʻikai ke mau hanu pe launga, he ko e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e anga ʻemau hala fononga kuo pau pē ke mau fou he mate. Ko ʻemau hikihiki tēniti pē, pea fai atu ki hēvani. ʻOku ʻikai ko e mate ko e ngataʻanga ʻemau moʻui. Ka mau kamata ai pē mo e ʻAfiona. Moʻoni pē hoʻo folofola, naʻa ke toetuʻu Sīsū pē mei he pekia. Ka ke toetuʻu ko ia ke fakamahino, ʻoku ʻi ai pē homau faingamālie. ʻA e moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata he māmani ko eni ke kau ki he moʻui taʻengata, pea mo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua Māfimafi. Ko e sevāniti ko eni ʻa e fai hono tukuinga. ʻA ʻene ngāue heʻene kei maʻu e moʻui. ʻIkai ngata pē he fāmili ka ko e lotu māʻoniʻoni ʻo e kaili, ʻa e tuʻu kaili pē tokotaha ko ē. Ne fai ʻosi ki ʻavelenga ʻene ngāue. Pea moʻoni pē punake, ko e tui te mau lava ai, mo e tui mo e fakakātaki ko e mahafu ia. Mau fua kolosi pē ki he kalauni kuo pau, ʻoiau, ʻa e fiefia. Ko e fiefia ia kuo aʻu ki ai e sevāniti ko ē. Moʻoni e folofola kuo mau fanongoa he pongipongi. Sīsū, kuo ke ʻomi pē folofola feʻunga pē mo e fāmili mo e siasi he pongipongi. Fiemaʻu ʻemau feʻofaʻaki. Kapau heʻikai ke mau feʻofaʻaki, heʻikai ke langa e ʻofa ko ia he fāmili, heʻikai ke langa e ʻofa ko ia ʻi he siasi. Ka ko e maʻu pē ko ē Sīsū, ko ia ia ʻe tokotaha ʻe tonu ʻemau feʻofaʻaki. Mau lotu pē ʻOtua Māfimafi, fai tāpuekina mai ʻa siʻi uitou, siʻi Sia Tīmote, kae ʻumaʻā e fānau mo e ngaahi makapuna. ʻOmi ʻa e nonga pea mo e fiemālie, ko e teu ʻene fakamāvae he ʻaho ko eni. ʻIkai ke mau toe lau mautolu ha meʻa. Meʻa pē ʻoku mau lava ko e lotu pē. Hanga hake pē kiate koe. ʻE nonga ai mo e fiemālie ʻi he loto fale e fāmili ko eni. Mau ʻilo pē mautolu ʻe manatu melie ia, ʻe manatu ia he feohi naʻe fai. Ka kuo ʻosi lea mai Sīsū, mou fiefia. Ko e tuʻutuʻuni kuo ʻoatu kiate kimoutolu ke mou fiefia, fiefia he ʻEiki, maʻu pē. Koeʻuhi kae lava ke ʻasi e feʻofaʻaki ʻa e moʻui ʻiate koe maʻu ai pē. ʻEiki, ko e tuʻutuʻuni ia ʻoku ke ʻomi kiate kimautolu he pongipongi. Fakahū ʻEiki ʻa e maʻu motuʻa. Fāmili hono kotoa pē. Fāmili ko Haʻamoa kae ʻumaʻā e fāmili ʻo siʻi Vini. Mau lotu pē ʻOtua. Fai tāpuekina mai loto fale e fāmili. Ka ʻi ai haʻamau māvae mo e sevāniti ko eni, mau māvae pē, pea mo e fiefia mo e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki heʻemau moʻui he taimi kotoa. Mau lotu ʻOtua Māfimafi, tāpuekina mai ʻa e feohiʻanga ʻa e ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e teu ʻaki ke fai hono malangaʻi ʻe he sevāniti ʻa e ʻAfiona, Faifekau Sea, ʻe ʻomi haini, ʻomi ha kelesi ke tokoni mai ki he folofola ʻoku ʻamanaki ke mau fanongo he ʻaho ko eni. Maʻa e kau faifekau, pea pehē ki he siasi hono kotoa pē. Tāpuekina mai ʻa e feohiʻanga ko eni. Tuku pē ʻOtua e kolōlia mo e lāngilangi ke ʻoua taha pē ia. Mālō ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka naʻe ke akoʻi ka mau ka lotu pea mau pehē: ʻE mau Tamai ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ʻi māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Ke tāpuakiʻi mai kimoutolu ʻe Sihova, pea mo ʻene tauhi, ke fala mai ʻe Sihova hono fofonga kiate kimoutolu, pea ne ʻatu ʻa e melino, pea ngaahi fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoutolu, mo ʻene ʻaloʻofa. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo maʻu maʻu hoʻo fā, fahu mo e motuʻa, uitou mo e fāmili, mo kimautolu kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fāmili pea mo e siasi ʻi he pongipongi ni. Malumalu atu e kau fakatapu mo e kāpui, fakatapu atu pē, fakatapu atu pē. Ua pē ko e fakatapu ki he ʻOtua ʻi he mālie ko e pongipongi ko e tuʻutuʻuni. Fai ai e malanga fakamāvae pea mo Pita Fiu. ʻE faifekau, foha ʻe fahu, ʻa e uitou, fānau, fāmili, ʻo fefine, ʻa e pōʻesi, ʻe ki he fāmili, ʻo fakamālō atu ʻi he fatongia, ʻi he meʻa mālie, ʻo e koloa lelei, ʻo ke tuku he pongipongi. ʻOku ʻalu pē mo e ʻOtua, ke tāpuekina koe, mo e uaifi, pea ki he fānau, mo e mātuʻa, ʻe kau ki he ʻEiki. Mālō atu ʻaupito ke kau lelei, ʻe tuku ʻi he lotolotonga ʻo e fāmili. Kau ko ia ko e tui ʻaonga ʻaupito ʻi he fāmili ko eni, mahuʻinga ʻi he sio fāmili. ʻI ai ʻilo ai kimautolu, ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻo maʻu ʻa e ʻOtua. ʻE kau ʻaupito ʻe maʻu loto, laumālie, ʻo tui ko Sīsū ia ʻaupito, ʻe toe tuʻu mai ia sio mai ka sia, kai. Ko e ʻilo ko e maʻu ko e ʻofa. Ko e lelei ia, māmani ko e toe pē. ʻOsi e fānau, e toe pē, e taikoloa ia tau. Mālō atu faifekau, ʻoku mafi e kolokola ko ē, ʻe tauhi ʻaki e loto fale, masiva, ʻe taikoloa ko ē, ko e ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻo koloa mahuʻinga, ko Sīsū, ʻo maʻu ʻa Sīsū e fāmili, ʻa mau ʻe ʻofa, ʻe toki sino atu ai, ʻe pilikimi ʻo fai. Mālō ia, ʻe tau tuʻutuʻuni pē, ʻe ʻi heni ki he tau kuata ki he hiva, ʻa e tau ki he kuata, ki he 20, ʻatā e te ʻoaki, ʻo ko e ki he manatu melie, ʻe mālie pē ko e manatu melie, kole atu pē, ko e tau kuata pē ki he hiva, ʻe ia te ʻoaki, ʻe lava mai faifekau sia, mo e faifekau, ʻo te ʻoaki, ʻe tāpuni e tuha, ʻe fai e tau mai. ʻE fai mālie, ko e kole ki he ʻEiki mai ia Pita, ʻo te ʻoaki, fai mālie, ʻe taimi ni ke tau kuata, ʻe ia, ʻe ia manatu melie, fai mālie, ʻe ia, ʻe lea, mālō, mālō ʻaupito. Lava atu ʻa e lakanga ʻi he taimi ni. Ke leva he kau taua. Mālō. Mo manatu melie, kai kai pa moku ai vana mo. Mo manatu melie. Mo manatu melie. Mālō. ʻAmilesia, ʻenau ongosia, ʻikai fai fatongia. Mālō Lipasi. Mālō Malia. Naʻe mamahi lahi homau faʻē. Pea lolotonga ʻene lea lahi kiate kimautolu kotoa pē, naʻe fanafana mai ʻa Pita ke u totolo. ʻO kole fakamolemole kau inu, ke fakafofongaʻi kinautolu. Tau talaange ki ai ʻoku ou ilifia. Pea ne tala mai kia au ke u totolo. ʻOua te u tuʻu, kau totolo ʻo kole fakamolemole ki heʻemau faʻē. Pea naʻa ku nofo fakakaukau ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻa Pita ke u totolo. Meʻa pē naʻa ku manatuʻi, ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe taha te u sio ki ha meʻa mamahi homau faʻē ʻo toe lava e tuongaʻane ko eni ke lea. Taimi kotoa pē ʻoku lea ai e faʻē, ʻoku ou sio ki he tuongaʻane ko eni, ko e ilifia, pea mo e ʻikai ke ne toe lava ke toe fai. Ko e kiʻi manatu melie ia he pongipongi ko eni. Ko e ua manatu melie, ko ʻeku fanongo pē ʻoku ʻatā ʻa Pita mei falemahaki. Kau lele atu pea ko e pehē mai ʻa Pita, naʻe aʻu mai ʻa Pōʻese ʻaneafi mo Sela. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke lea kia Pōʻese. Ka ʻaho ʻikai toe ʻi ai ha taha ia. Ko ia pē ʻoku toe. Pea ko ia pē te ne hoko atu e fatongia. Pea ʻi he lea pē ʻa Pita pea u pehē, ʻoiauē, ʻEiki ē, tokoni mai. Pea ʻuluaki pō e failotu, ʻosi e failotu, fai e fakaongoongo kia Pōʻese ke fai ha fakahoko e fatongia. ʻIkai pē ke tuʻu ʻa Pōʻese. Fai e fesiosiofaki e fāmili. ʻIkai ha taha. Pea fakahoko mai ʻe Taʻokete Mafuko ke u tuʻu ʻo fai fakafofonga. Pō hono ua, tokotaha kehe. Ko hono tolu, ʻoku fakatokangaʻi ʻe he tokotaha naʻe tuʻu ʻo fakahoko e fatongia. Pea fakaʻeke pe ko hai, pea tala mai ko e faifekau. Taniela Moala. Ka u manatu ai naʻe ʻi ai e taimi naʻe talanoa mai ʻa Pita, ʻoku ke ʻilo ʻa Taniela Moala? Pea u talaange ʻikai. Pea ne tala mai ko e fāmili ʻeiki ia ʻo ʻetau faʻē. Fāmili ʻa Fotu. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe ʻi ai ʻene koloa naʻe maʻu. Pea naʻa ne foaki kotoa mai maʻaku. Pea u pehē atu, pea ke toʻo kotoa pē, ʻikai ke tuku atu ha meʻa. Ko ia ʻoku ʻi ai hono mali. Tala mai ʻe Pita ʻikai, naʻa ne toʻo kotoa pē ia ʻaʻaku. Pea ko e tuʻu manatu melie ʻo e pongipongi ko eni. Fiefia hoku loto he tataki ʻa e ʻEiki. Ko e taimi naʻe meʻa hake ai ʻa Taniela ʻo fai fatongia, pea u ʻilo kimui ko Taniela ē naʻe talanoa ki ai ʻa Pita. Pea u manatu ki he lea naʻe fai ʻe Sioape ki hono tehina ʻApisai. Tuku mai kiate au e matatau Sīlia, kae ʻaʻau e matatau ʻĀmoni. Kapau ʻe mālohi fau ʻa Sīlia, pea ke tokoni mai. Kapau ʻe mālohi fau ʻa ʻĀmoni, te u tokoni. Tuʻu hifo ke tau fai ngali tangata. Telia hotau kakai, pea telia e ngaahi kolo ʻa e ʻOtua. Tuku ā ki he ʻOtua ke ne fai ʻa e meʻa ʻe hā lelei kiate ia. ʻUlumotuʻa, ʻoku ou tuʻu pē ke manatu kia Pita. Ka ʻoku ou fakafofonga atu fakamālō meia Pōʻese. ʻE ʻeke mai he tokotaha ko hai naʻa ne fekau ke ne fai ʻa e fatongia. Pea ʻeke kiate au, naʻe sio mai pē ʻa Sioape ʻo ne ʻiloʻi ʻoku mālohi fau e matatau. Pea ne huʻi hono teunga, huʻi mai tuʻunga ʻoku ne ʻi ai, kae ala mai ke tokoni. Ko e faʻahinga mahino ʻo pehē, heʻikai maʻu noa pē ha taha, ka ko ha taha kuo ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai tatali ia ke fanongo ki he kaila. Sioape, tokoni mai. Matatau mālohi fau. Ka ne vakai mai pē. Ka ʻi ai ha taha ʻe lava ke tatu. Mālohi fau e matatau. Kuo tō tau e toka. Naʻe ala tuʻu. ʻE huʻi ai ʻe Sioape hono teunga. Naʻe totonu pē ke ne tui. Ka ne hifo mai ke tokoni kia ʻĀmoni. Telia e kakai. Telia e ngaahi kolo ʻa Sihova. Fakafofonga atu e fakamālō. Pōʻese, Heketonga, fāmili, faifekau. Kuo puli, ko e muli kita. Kuo ke fufū e meʻa kotoa pē. ʻO puli ai ʻa e muli ʻa e tuongaʻane ko eni kuo ne folau atu. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō ʻikai ke tali ke fai atu ha kaina. Kae lea e Laumālie kiate koe. Hui ho teunga ka ke tokoni mai. Fakaʻapaʻapa lahi atu kiate koe. ʻI he lēsoni kuo ke tā, ako ai pea ʻosi pē ke tonu e fānau mo e fāmili. Ko Sīsū Kalaisi pē naʻa ku ʻilo naʻe hui teunga kae hoko mai. Pea ko eni hono ua kuo u sio kuo ke hui ho teunga ka ke ala mai. He ko e matatau ʻoku fuʻu mālohi fau. Fakamālō atu homou ʻofa. Kotoa homou ʻofa. ʻAve pē siʻi Mafukovi. ʻOua te mou faʻa lau ʻa Mafukovi, siʻi taukete. Ka mou ʻofa ʻa Mafukovi. Mālō Sia, siʻono fekau e fānau, ke siʻi ʻofa pē ki homau taukete. Fakaʻapaʻapa mo e fakamālō. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he fungani kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ʻi pē ha kakano, te u mamata ki ai ʻeloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki he ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 544 ʻo e himi. Kamata ʻaki ʻetau fakafetaʻi, pea mo ʻetau malanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. 544. Ngāngāue atu hanga ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. fua pē. Maʻu ha ngaahi laumālie, ka fai louhiʻi mo fisi pē. Ngāue atu, ʻoua ʻe tuka, ʻoua vaivai pe fiungofua. ʻAlu he hala kehekehe, kumi ʻa e laumālie hē. Ngāue atu, ʻoua ʻe tokanga, ʻita pe ʻofa ʻa e tangata. ʻE fakamālō mai ʻa langi, ko e ʻumaʻā pē ʻa e kakai. Veesi fakaʻosi, ngāue atu kei tuʻu ʻa e laʻā, ko e ʻaho ʻoku ofi ngata. ʻE nimenima fai fiefai, toki mālōlō ki he langi. Mole meʻa ke tau lotu. ʻEiki, ʻEiki, ko koe ia homau nofoʻanga, he toʻutangata ki he toʻutangata. Teʻeki ʻaupito, ʻaupito ke fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua lau ʻitāniti. Mei ʻitāniti ki ʻitāniti, ko e ʻOtua pē ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA koe ʻoku ʻikai mafakatotoloa, ʻoku kilukilua hoʻo ʻafioʻanga. Talanoa e Saame ʻa Tēvita, ko e fungani māʻolunga ʻa e ʻAfiona. Ke fotu mo mahiki hake toʻutangata mo e toʻutangata. Māliuliu ʻa e ngaahi kuonga pea mo e ngaahi toʻutangata, ʻoku kei tuʻutai pē ʻa e ʻOtua. ʻA koe naʻa ke folofola pē he kamataʻanga pea ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai. ʻAlifa koe pea mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Moʻui kotoa pē naʻe kamata mei he ʻAfiona. Moʻui kotoa pē fakamāʻopoʻopo pea taliui kiate koe. ʻO aʻu he pongipongi ni, ui kimautolu ʻe hoʻo sevāniti ke mau fakatahataha mai, mau kelesi mavahe ʻo e ʻaho ko eni. ʻI heni ʻa e ʻulumotuʻa, ʻa e fahu, Siʻi ongo fāmili, ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. Tangataʻeiki faifekau sea kae ʻumaʻā e kaungā pilikimi. ʻA siʻi ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili, ʻo e ongo fāmili. ʻA e ngaahi kaumeʻa ʻo siʻi Pita Tīmoti, kaungā ngāue. Mau haʻu ʻo tālolo ʻi ho ʻao, ʻo fakamoʻoni atu ʻoku kei fakaleveleva pea aoniu pē pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Mau tefua heni ke fakalāngilangiʻi ʻa e ui pea mo e pule māʻoniʻoni ko ia. ʻOku ʻikai ʻaupito ha tangata ʻi māmani te ne fehuʻia ʻa e nāunau pea mo e lahi ʻo e ui kuo ke fai ʻi homau lotolotonga. Ko ʻemau tefua ni mo e tālolo ni, ko ʻemau haʻu pē ke fakamālōʻia ia pea mo fakahīkihikiʻi ʻa e pule māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ange fau ʻa e ʻOtua. Mai he Saame 90 ʻa Mōsese, ko koe homau nofoʻanga. Nofoʻanga ia naʻe fili ki ai ʻa e sevāniti ko eni. Pea kapau ko koe homau nofoʻanga, ko māmani, moʻoni e talaloto ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 5, ko e tēniti pē. Moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, sio hifo ki hono piokālafi, meimei e taʻu ʻe 66. Tāpuakiʻi ʻe he ʻAfiona ʻaki e fuʻu taʻu kāfakafa ko eni he moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Taʻu ʻe 66 ko eni ko e nofo tēniti pē. Neongo kuo mau lēsisita, ʻi ai homau pasipoti nofo muli heni, ʻi ai homau ngaahi fale, ʻi ai ngaahi meʻalele, langa homau ngaahi fāmili. Kātoa e ʻū meʻa ko ia ko e nāunau pē ia ʻo e nofo tēniti. Palōmesi ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, te u ʻalu ʻo teuteu ha nofoʻanga mo kimoutolu ko e ʻapi. Te u toe foki mai ʻo maʻu kimoutolu ki he ʻapi ko ia. ʻOtua Māfimafi. Ko e pōpoaki fakanonga ia ki he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Pehē ki he uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau mo e fanga mokopuna. ʻOku ʻi ai e fale ʻoku langa ʻe he ʻOtua ʻi he langi ko e ʻapi maʻu. Talamai ʻe he Fakahā vahe 21, ʻe ʻalu hifo e Selusalema foʻou, pea mo e māmani foʻou, pea mo e langi foʻou. ʻApi taʻengata kuo tokonaki ʻe he ʻOtua maʻa e kakai tui. Pea kapau ko ia ko e fakatauʻau ʻoku mau fai he moʻui ni ʻoku fakakoloa pea ifo ʻi he taʻu ʻe 66 ko eni moʻui ʻa Pita Tīmoti ko e fisiʻiʻakau pē. Hangē ko e talanoa ʻa e Saame 90, ko e mohuku pē naʻe lanu mata he pongipongi, ko e efiafi kuo mae. Ko e maʻu pē pea mo e ʻahu. Ka ʻoku fakakoloa e muimui ʻoku mau fai kiate koe ko hoʻo palōmesi. ʻOku falala hoʻo palōmesi ke tuʻu taula ki ai ʻa e tui ʻa e kakai tui. ʻIkai ʻaupito, ʻaupito e loi ʻe ʻOtua ʻoku mau tauhi ki ai. ʻApi ko ia ko e ʻapi fungani taʻehaʻangatau. Mau nofo ni, mau nofo fānaunau pē, nofo fānaua pē, nofo teuhiki pē, teuteu pē ʻa e moʻui he ʻaho kotoa pē. Ko e hau e tāpuaki pea mo e fakaʻamanaki. Lolotonga ʻemau ʻi heni, mau nofo fānaunau, fānaua. ʻE fuʻu ʻapi masani, talamai ʻe tapafā tatau, maʻu kupu lōloa, hono fālahi, hono hala ko e koula tā pea fakalau e ngaahi maka koloa, fakafonofono ʻaki homau ʻapi. Ifo ʻemau lotu ke mau maʻu ʻa hēvani. ʻOku fakamālō atu ʻe ʻOtua Māfimafi ko e moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Moʻoni e lea naʻe fai ʻe Sīsū he kosipeli, ʻe ʻi ai e niʻihi he muʻomuʻa, ʻe nau muimui. ʻE ʻi ai e niʻihi naʻa nau muimui, te nau nofo he ʻalofi ʻo e Tamai. ʻIkai ke puli ki he tokolahi he nofo ni. Siʻi ngāue naʻe piki ai e tamaioʻeiki ko eni. Fakafetaʻi ko homau ʻOtua, ʻikai te ke lau e tauʻolunga ʻo e nofoʻanga ha tangata ʻi māmani. ʻOku lau e laumālie ʻo e holi ʻa e tangata ki he ʻAfiona. Ko e meʻa naʻa ne fai he moʻui ni. Ko ia ʻoku mau ʻunuʻunu mai, mapelu ai e fofonga kotoa pē. Tau hanga atu homau laumālie ʻi he fakafetaʻi. ʻIo mai ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻUlumotuʻa ē kae ʻumaʻā e Fakahū, uitou kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fāmili. Mole ʻaupito e tala e fonua, tau mai ʻa ko ha siukailiu. Ko ha fale kuo holofa ke toe fai hano tukituki. ʻE kalu tuku ē ʻo ʻemau fehaʻaki he nofo ko eni. Ko e anga ia e tuʻutuʻuni homau fakangatangata te mau tali pea mo e fakafetaʻi. Mau lotu atu ki he nonga, ʻa ē ʻoku mamaʻo atu ʻi he tatae ʻo e loto kotoa pē. Fakapulupulu ʻaki e uitou, ʻa ʻemau siʻi fānau mo e fanga mokopuna. Nonga ko ē ʻoku talanoa ki ai e palōfita, loto ʻoku puke maʻu te ke ngaohi ke nonga ka ko ha nonga. Koeʻuhi ko ʻene falala ki he ʻAfiona. ʻOku nofo fakakaukau siʻi fofonga ʻo Pita Tīmote. ʻAho ʻo ʻemau omi ki Saione Une. Puke homau nima ʻi tuʻa he paaki ʻo lulululu ʻo malimali. Moʻoni e lea e tohi Koheleti ko e meʻa kakato ko e hiva lelei. Fakafetaʻi atu ʻemau koloa ʻe ʻOtua. ʻE tāpuaki e fāmili pea mo e siasi. Mau haʻu ʻo pakipaki pē he foʻi mā ʻe taha. Mau teuteu ke mau hū atu pē he matapā ʻe taha. He ʻapi pē taha ʻoku tokonaki he ʻOtua maʻa e kakai tui. Tāpuaki mai, kakai faifekau sea. Siʻi kau ngāue. Siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi mau tefua heni. Fungani hake ʻulumotuʻa pea mo e Fakahū, kae ʻumaʻā siʻi uitou pea mo e fāmili. Matafi ange loa ko eni ʻOtua. Tuku ke kei hā e nāunau mo e lāngilangi pea mo e lahi. Māfimafi ʻo e ʻOtua ʻi homau lotolotonga. Mau kei poletaki ai pē te mau muimui kiate koe. ʻO aʻu ki he ngataʻanga ʻo e fononga ni. ʻO fai e lotu ni he loto ʻapasia moʻoni, fakaʻapaʻapa lahi. Pulolo kakato. Huafa mālohi, huafa lahi, huafa ikuna. Mau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻetau Saame fakafetaʻi ʻi he pongipongi ni, ko e Saame 90, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi ho tuputamaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Ka ko hoto vīkiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻilo ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputamaki ʻo taau mo ngeia? Akoʻi mai ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo hoʻo fuoloa, ʻo mau fakavaivaiʻi he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau faianga ni mo e kovi na. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ke mau fānau ho langilangi. ʻIo, kiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. liliu ko e fakalāngilangi ʻo e Maʻunga Kelesi, mavahe ʻoku tau kau fakataha ai he pongipongi fakakoloa ni. ʻUluaki e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, pea mei he Fuakava Foʻou ʻoku toʻo ia pea mei he ʻIpiseli ʻa e ʻAposetolo ko Paula, kāinga ʻo Kolinitō, pea ko e 15 ʻo e vahe, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono hiki: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki e fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga ʻa e fili fakamui ʻa mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani, ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefakaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻi. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, ka ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. ʻUluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua, ko e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e efu, meʻa efu na, ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki ke tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefakaʻauha. ʻE kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai ke tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite, ʻio, ʻi he ifi ʻa e talupite, pea fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefakaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna? ʻE mate, ko fā ho huhuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki hoʻomou fakaongosia. ʻOku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tou Taha ʻOtua ʻi hotau ʻOtu ʻo Tonga, tapu ki hono fale tapu, tapu ki he makopuna, houʻeiki, tapu ki he matāpule, tapu ki he faifekau, he potungāue ʻo Haʻa Taulaʻeiki, tapu ki he pekia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni. Talangataʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae tuku pē muʻa ʻa e faingamālie ko eni ʻo fakahoko atu ʻa e kiʻi paeokalafi nounou Pita Fia Paealangi Tīmote ʻo Leimātuʻa Vavaʻu. Naʻe tupu ʻa Pita mei hono mātuʻa ko Uele Tīmote ʻo Tama Manono ʻApia ʻi Haʻamoa, mo Lesieli Uini Tīmote mei Foʻui, Puke, Fuaʻamotu, Fotuhaʻa mo Leimātuʻa Vavaʻu. Ko e tupuʻanga ʻo Uele Tīmote, ko ʻene ongo mātuʻa ko Tīmote mo Tikaka. ʻO ʻi ai e fānau toko hiva, lahi taha ko ʻOneʻone, hoko ki ai ko Fau, pea ʻUpusē, Faʻatoʻia, Uele Tīmote, ʻa ia ko e tamai ia ʻo Pita Tīmote, Sina Brown, ʻoku kei moʻui, Tusinga, ʻa ia ko e fahu ia he ʻaho ni, pea mo Ngaukala Tīmote, ʻoku ne nofo Brisbane, ʻAositelēlia. Ko e tupuʻanga ʻo Lesieli Uini Tīmote naʻe ʻi ai e toko tolu. Ko e lahi taha ko Lolohea Mele Lātū Tepatau, hoko ki ai ko Lisiane Vailea Saulala, pea mo hono tuongaʻane ko Fotu ʻi Leimātuʻa. Ko Lolohea naʻe mali mo Paletuʻa mei Foʻui. Mo Fuaʻamotu mo Puke, ʻo ʻi ai ʻena fānau, ʻena toko ua fefine pē. ʻA ia ko Uini Tīmote, ʻa ia ko e faʻē ʻa e pekia, pea mo Mafukovi Vainikolo. Ko Pita Lahi, Taha he fānau ʻe toko fā ʻa Uele mo Uini Kimotu, hoko ki ai fika ua ko Mafikovi Tuʻipulotu, ʻa ia ʻoku ne kei moʻui pea ʻoku tau fakataha he pongipongi ni, mali ia mo Kepueli Paongo Tuʻipulotu mei Kolo Haʻapai. Hoko ki ai fika tolu ko Sione Uikilifu Tīmote, mali kia Mo Mele Teuila Tīmote ʻo Nukunuku, ko Nā Fakatoupekia. Ko e siʻisiʻi taha fika fā ko Meliame Vehikite. Kuo ne pekia, mali ia mo Mesui Vehikite mei Talafoʻou. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Pita he ʻaho 12 ʻo Siulai 1958 ʻi Haʻamoa. Ko e pekia eni ʻa Pita. Hono taʻu 65. Ko hono mokopuna ʻuluaki, fika ono, hono mokopuna ua ʻe tolu. Naʻe haʻu ʻa Uini mo Uele ʻi Nuʻusila he taʻu 1970 tupu, ʻo toki folau mai e fānau ʻe toko fā he 1980, ko e fānau mei Leimātuʻa ki he fonua ni, ko e kumi ha kahaʻu lelei ʻa e fānau he taʻu. Naʻe ako pē ʻa Pita ʻi he Lautohi, hoko atu ki he kolisi. Naʻe maʻu hoa ʻa Pita mo Haitelenisia Mafi Tīmote ʻo Kanokupolu, ʻo maʻu ai ʻena fānau ʻe toko fitu. Ko e lahi taha, ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa, that's me, Sisi. Maʻu hoa kia Keleni Hōpoi Tīmote mei Vainī, mo ʻema kiʻi fānau, maʻu kiʻi fānau ʻe toko ua. Hoko ki ai ko e ongo māhanga ko Uele Tīmote, maʻu hoa kia Ashley Murray, mo ʻena kiʻi fānau ʻe toko fā. Mo e māhanga ʻe taha ko Samiu Lātū Tīmote, maʻu hoa kia ʻAnahela, mo ʻena kiʻi fānau ʻe toko valu, mo e mokopuna ʻe tolu. Hoko ko Lesieli Uinitā Tīmote Lutui, maʻu hoa kia Tōmasi Lutui mei Talafoʻou, mo ʻena kiʻi fānau ʻe toko ua. Hoko ki ai ko Siaosi Tīmote, teʻeki maʻu hoa. Hoko ko Meliame Tīmote Prescott, maʻu hoa kia Siaosi Prescott. Ko e siʻisiʻi taha, ko Sione Uikilifu Vunaloto Tīmote, maʻu hoa kia Fisiahi. Ko ʻene tuʻuʻanga fakalotu, ko e tangata malanga, hoko pea naʻe hoko ko e security. Tangata pē naʻe ʻofa he siasi. Pita. Ongoʻi kiate au. Te mau tuʻu he afiafi. Manatuʻi atu hoʻo faʻa lea kiate kimautolu. Mo e fānau. Tau fai e kiʻi pē lelei taha. Daddy gave us a big shoes to fill. just walking, lue holo pē ʻaneafi. Sau pē ki he fānau e ngāue. ʻAlu ako kuo nonga mo fiemālie. Tuku pē te mau ʻofa ia. Fakamālō atu kia Meliani ʻi heʻene siʻi tauhi koe. You have left a legacy. You had so much people that you showed love to. ʻOku ʻikai ke ʻilo mamahi e fānau siapo ka ko e tokoto. Fakamolemole ʻoku ke lava maku ua. Ke ʻilo pē naʻa ʻofa pē ia koe. ʻAlu ā, ʻalu ā. Love you, Dad. Pea ua e fuofua ni ko e kiʻi manatu eni ʻo e pekia. 427 himi, 427 ko e meʻa ke tau hiva. Ngāue tangata, ngāue, te u haʻu ai pō. ʻOua ʻe fakahā ē, ʻoua ʻe mālōlō. Foʻi pē tama, hanga ʻo ngāue leva. ʻA ki pongipongi, ʻoua ʻe momohe. Fai pē tangata, fai pē, ʻofa ʻo kaungāʻapi. Sio laumālie. ʻOua ʻe faifai mālie. ʻI te vakaʻaki. Taimi siʻi pē, pea ngata ai. Fai ko ngā, fai pē tangata, fai pē, ʻoua ʻe siʻi kofua. Ngāue he ko e vaine, ngāue he ʻOtua. Kātaki he pupuha. ʻOua ʻe fai kata. Toe he ʻoua, ia toe laʻā. tangata sio ki ha vueatu. ʻA e meʻa te ke ʻilo kae tā e tapu. Sio e fuʻu totongi. Sio e mālōlō. ʻOi tangata ʻoku haʻu e pō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu atu ki he fānau, pea mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu kia ʻAfusipa kau mā Talakai. Tauhi e fonua. Pehē ki he kāinga ʻo Fotu pea mei Hala Mangaono. Tapu atu kia Uho Vavaʻu, Maui Vaihoi. Kau Foʻou, kau mā Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi. Pea mo e toʻo e fatongia fakaʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e loki ʻolunga, pea mo e tauhi fakalaumālie kuo fai, pea mo e pekia. Faifekau mālōlō, kau mā e kau faifekau pea mo haʻa lotu. Tapu atu ki he Setuata Lahi, kau mā e Siasi. Tapu ki he pekia. Pita Fiepapālangi Tīmote. Tapu atu ki he fahu, mā e ʻulumotuʻa, tapu mavahe heni ʻa e Telēnisia, kau mā Falanisisi, Sāmiu mo Uele. ʻE kia Siaosi, kau mā ʻUna, Uini, kau mā Meliana, fānau pea mo e makapuna, mo e fāmili ʻoku huki tonu ai ʻa e peau kāfakafa ko eni kuo hake ʻi hotau loto fale. Tapu atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, kau tau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ʻo e kelesi pea mo e loki ʻolunga. Tau kau fakataha ʻi he fakamālōʻia ʻA e meʻa fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakafou mai ʻi heʻene sevāniti, ko hotau ʻofaʻanga, ko e taʻokete, ko e tuongaʻane, ko e husepāniti, ko e tamai, ko e kui. ʻI he kaungā moʻui, mo e kaungā tui. Tapu atu Mafikovi. ʻOmai e toenga e ngaahi tuofāfine ʻo Pita. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu telia ngaahi tala fakatapu ʻoku totonu ke aofaki atu. Talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakamonū hoku koloa. ʻO tō pea mei he tangataʻeiki faifekau ʻo e loki ʻolunga. ʻI hoʻoku ʻai mafatukituki fai ha kiʻi poupou maʻa kitautolu. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tamai tōnunga mo faifita ko eni ʻi he loto fale ʻo e fāmili pea mo e siasi. Teʻeki ke fai ha kiʻi fakalotolahi maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku fiefia ke puke faingamālie ko eni, fakafofonga atu ʻa e Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana ʻa e Kakai Tonga Nuʻusila. Kau mai talāsipi lahi, pehē ki he loto fale ʻo e siasi. Mau pōpoaki ʻofa, mo e fie kaungā mamahi, mo e fakafetaʻi, mo e fakamālō kiate koe Haitelenisia. Kau mai Sisi pea mo Uini pea mo e fānau hono kātoa. Ulumotuʻa kau mai Fahu pea mo e fāmili. ʻAi fakafetaʻi koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tamai pea mo e taʻokete mo e tuongaʻane ko ē. Tengihia fai ʻe Falanisisi ʻoku pehē pea mo e koloa ʻe tukulotoa he loto fale ʻo e siasi. Mai sevāniti. Ko Pita Tīmote, ko e taha ia e kau paionia ʻo e siasi. Ko e talāsiti lahi. Paionia e kau talāsiti lahi. Ko ʻeku laveʻi naʻe hoko pē ʻa Pita ia ko e talāsiti talu pē mei heni mau ki he Siasi Metotisi. Hangē ko e manatu melie ʻanepō, kau lele mai pē mei Tonga kuo ʻosi malanga hoko pē ʻa Pita ia kei taʻu siʻi. ʻOsi fakalalaʻanga pē ia he siasi. ʻOsi kamālie pē hono ivi ʻona ʻi he siasi ʻo aʻu mai ʻi he taʻu ko eni. Ka ko e meʻa naʻa ne pōlepole lahi taha ai, ko e hoko ko e sevāniti ʻa e siasi. ʻEku maʻu ʻaʻaku mahalo ko Pita ʻoku kau he kau malanga motuʻa, taʻu motuʻa taha, taʻu lahi taha ʻi he loto fale ʻo e siasi. Naʻa ne pōlepole lahi taha pē ia he ngāue fakasevāniti. Naʻe hoko hono loto fale ko e ngotoʻumu ia ʻa e siasi. Naʻe hoko ʻene moʻui ke faipuʻi ai ʻa e siasi. Hangē pē ko ia ʻa e lotu ʻaki ʻe he faifekau misinale, ko ia ʻoku ne talitali e tokotaha kotoa pē ʻoku afe mai ʻi he fale ʻo e kelesi. Ko ia ʻoku ʻuheina, ko ia ʻoku laʻaina, ko ia ʻoku mokosia. Moʻoni e talanoa ʻa Falanisisi he naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e siasi. ʻOatu ʻemau ʻofa lahi, ʻemau fakamālō ki he fāmili. Tauange pea mo e nonga ʻa e ʻOtua ke ne fakakofu, ke ne nofoʻia, ke ne fakaivia kimoutolu e fāmili, koeʻuhi ko e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo fai ki heʻene sevāniti. E folofola manako ʻa Pita, hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai he polokalama, ko ʻEfesō vahe 6 veesi 7, pea mo Kolose vahe 4 veesi ʻuluaki. Fai pē mei ai haʻatau kiʻi poupou ʻi he pongipongi ni. ʻO mou ngāue fiengāue mo loto lelei, ko e fai ki he ʻEiki ʻo ʻikai ki he tangata. Mou fakautumauku hoʻomou hū, pea mou ʻā ʻi hono fai pea fai pea mo e fakafetaʻi. Ko e veesi tatau pē ia ʻi he Kolose vahe 3 veesi 23, meaʻi ʻe he tokolahi. ʻIlonga ha meʻa te mou fai, ngāue fiengāue ki ai. Ko e ngāue ki he ʻEiki ʻo ʻikai ki he kakai. Mou fakautumauku hoʻomou hū, pea mou ʻā ʻi hono fai, pea fai mo e fakafetaʻi. Kaveinga ʻe fai meʻa ha kiʻi manatu melie ko ha fakalotolahi maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ko e sevāniti lelei mo faitotonu ʻoku falala pihikitaʻi ki hono ʻEiki. Ko e sevāniti lelei mo faitotonu ʻoku falala pihikitaʻi ki hono ʻEiki. I would like to acknowledge the presence of Peter Timothy's Samoan family. Mika Fahu, sister of Uele, and also the younger brother of Uele, to my knowledge, and the rest of the family. For us in the church, this is not the first time we have seen your lovely faces in our midst. I've been here in Otahuhu and been with the Timothy family for nearly 40 years. And most of the time, and maybe all the time, that Uele and Winnie had something special, any occasion, we are looking forward to seeing you all there, and including this morning. You made Peter's day. by being here today. To me, it is always his wish for his father's family to be present in whatever they celebrate, a birthday, a wedding, even in funerals. So I'd like to welcome you. I know that this is This is the last son of Uele here in our church. But I wish this is not the last time for us to see your faces here with us. We got Francis and the rest of the grandchildren. So just, you're more than welcome. Just bear that in mind. You're always welcome in this house of grace. If you wish to come and be part of the family as always, to celebrate the love of God. My theme for today, according to Peter's favorite passage from the Bible, a good and faithful servant trusts faithfully. To me, that's Peter's life. He has been a good and faithful servant, not only to his wife and children and family, and to his parents, as I have known him. But he has been a good and faithful servant to his Lord, because he trusts him. He trusts him faithfully. And that's my homily for this morning. A good and faithful servant of God trusts him faithfully. And in that life, it is a life based on Jesus. A life built by Jesus. And a life blessed by Jesus. And that's my three points in memory of Peter Tīmoti. May God bless us and continue to bless you all, in order for us to be good and faithful servants. A life based on Jesus, built by Jesus, and blessed by Jesus. Sevāniti lelei mo faitotonu, ʻoku falala pīkitai ki hono ʻEiki. ʻIlonga ha meʻa te mou fai, ngāue, fie ngāue ki ai. Ko e ngāue ki he ʻEiki, ʻo ʻikai ki he kakai. ʻOku ʻiloa e ongo ʻipiseli ʻEfesō pea mo e ʻipiseli ko ia ʻa Paula ki Kolose, ʻo kau fakataha ko e ngaahi ʻipiseli ia pea mei pilīsone ʻa e ʻaposetolo lolotonga ʻene pilīsone ʻi Loma. Pea ʻoku pehē ʻe he tokolahi ʻoku meimei faitatau pē ʻa e ʻipiseli ʻEfesō pea mo e ʻipiseli ko ia ki Kolose. ʻO ʻuhinga, naʻe hiki ʻe he tokotaha tatau pē. Naʻe fai ʻe he tokotaha tatau pē, ʻi he taimi tatau pē, pea mei he feituʻu tatau pē. Pea kapau te ke muimui he ongo ʻipiseli ko eni, ʻoku na meimei faitatau ʻi he lea, pea mo e ʻuhinga, pea mo e meʻa naʻe tokanga ki ai e ʻaposetolo. Naʻe fai ki ha kiʻi kāingalotu, naʻe teʻeki ʻaʻahi ki ai ʻa Paula ia ʻi Kolose. Naʻe ʻikai ke fokotuʻu ʻe Paula ia e kiʻi kāingalotu ko eni ʻi Kolose. Ko ʻEpafasi ʻa e tokotaha ko ia naʻe haʻu ʻo ʻaʻahi kia Paula he pilīsone. Naʻe ului pea mei he siasi ʻi ʻEfesō, pea ko ia naʻa ne kamata e kiʻi kāingalotu ko eni ʻi Kolose. Pea kamata ke tuifio ai e ngaahi akonaki kehekehe ʻo e lotu faka-Siu, ʻo e filosofia fakapoto, pea mo e ngaahi tui kehekehe pē naʻe kamata ke hake ʻuta ʻi ʻĒsia Minu. Pea fai ai ʻe Paula ʻo fakafou ʻia ʻEpafasi ʻa e tohi ko eni ki he kāinga ʻi Kolose. ʻOku ʻiloa e fakamatala ʻa Paula ʻi Kolose ʻi he malaʻe ʻo e fakatotolo Tohi Tapu. ʻO ne hanga ia ʻe Paula ʻo fakamatala ʻa e nāunau ʻo Kalaisi. Pea mo hono fungani ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fakamāʻopoʻopo ia he vahe 2 veesi 9. Koeʻuhi ʻoku fale ʻi heʻene ʻAfio ʻa e kātokātoa ʻo e ʻOtua ʻo nofo sino. ʻI he ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo, ko Sīsū tokotaha pē. Ko Sīsū tokotaha pē ʻa e kātokātoa ʻo e fiemaʻu ʻa e tangata pea mo e fefine ʻoku tui, ʻa e tangata pea mo e fefine Kalisitiane, ko Sīsū tokotaha pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tānaki mai ki ai. Ko Sīsū Kalaisi pea mo ʻene ngāue kotoa pē kuo ne fai ʻi hotau lotolotonga, mo e ngāue kuo ne fai kia māmani hono kātoa, ʻoku feʻunga ʻānoa ia ʻi hotau fakamoʻui. Full stop. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe fiemaʻu ke tau toe tānaki ki ai ʻi heʻetau moʻui. Ko ʻetau moʻui pē ʻatautolu, ko ʻetau tulituli. Funga ʻo e meʻa kotoa pē kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻa māmani ʻo tau ʻinasi ai. Ko e meʻa pē ʻatautolu ʻoku fai ko ʻetau tulituli ʻi he taimi hono kotoa pē, ke tau hoko ko e sevāniti. Ko e sevāniti lelei pea mo faitotonu, kae pīkitai. Pīkitai taʻeholomui. Pīkitai taʻefiu. Pīkitai taʻefoʻi. ʻI he kātokātoa ʻo e ʻOtua ʻoku faʻu ʻi he ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi pea maʻau pea mo au. Ko e sevāniti lelei pea mo faitotonu ʻoku falala pīkitai ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻene moʻui pē ia ʻaʻana. All his life of that good and faithful servant who knew in his heart that all the work that had been done by Jesus Christ fulfilled his or her salvation. Nothing more. All is left for that person in faith is to have that life, first point, based on Jesus. Moʻui tuʻu ʻia Kalaisi. Ko e meʻa ia ʻoku makatuʻunga ki ai ʻene moʻui. Makatuʻunga ia ʻo hangē ko e talaloto ʻoku fai ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō. ʻIkai ke toe ʻi ai ha makatuʻunga, ko ia pē naʻe toka ai. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tuʻu ai ʻa ʻene moʻui ʻi he taimi hono kotoa pē. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e laveʻi ia ʻe he motuʻa ni. Naʻe talaloto ki ai, manatu melie ki ai ʻa e faifekau ʻanepō. Kau ʻa Pita ia he kau malanga. ʻOku fakafuofua atu mahalo naʻe malanga pē ʻa Pita hono taʻu 20 tupu siʻi. Mau lele mai mautolu pē mei Tonga, ʻosi fuoloa e malanga ia ʻa Pita. Kau ia he falalaʻanga he siasi, ka ko e tangata naʻe fakatamaiki. Pea naʻe ʻosi ʻene moʻui, naʻe hiva. Potungāue talavou, he meʻa hono kotoa pē. Ko e tangata naʻe tuʻu ʻia Kalaisi ʻa ʻene moʻui. Pea monūʻia. He naʻe ʻi ai e fefine naʻe teuʻi pea mei Kolisi ʻa Sōtai. Naʻe hoko ko hono paletuʻa, hoko ko hono ʻofaʻanga, hoko ko hono leuleu māfana. ʻE pao mo toloaki ʻa e moʻui tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku ke fie hoko ko e sevāniti lelei mo faitotonu ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻoku tuʻu ai e moʻui. Ko Sīsū Kalaisi. A life that is based on Jesus. To me, that's a life devoted to Jesus. Peter has been a preacher, to my knowledge, for maybe 40 plus years. I came to New Zealand in '86, be part of the Otahuhu Methodist Church, Tongan congregation. Peter had already been a preacher then. He's been a leader in the youth. It was a life based on Jesus from the beginning. He had a good parents, Uele and Winnie. Ka ko e tāpuaki ia ʻo e moʻui ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi. Devoted to Jesus. Trust in Jesus. And persevere. You can imagine a life here in New Zealand as a young man, but deciding to be based on Jesus. Mou fakauta ange ā ko e moʻui kei siʻi, kei talavou siʻi, ka kuo tukupā pē ia ke tuʻu ʻia Kalaisi ʻa ʻene moʻui. Pea ko e moʻui pē ia. I used to call Peter Sole, just call him Sole. That's how I call him. Because of his Samoan part. ʻO e moʻui ʻa Sole. ʻO e meʻa naʻe tulitulifua pehē ʻa ʻene moʻui. Naʻe ʻikai ngata pē naʻe tuʻu ʻia Sīsū, ka naʻe tupu. Not only that life is based on Jesus, but that life is built upon Jesus. ʻOku tupu ʻia Sīsū. Talanoa ʻanepō e failotu ʻa e fofoanga ʻi he Saame ʻuluaki. Ko e talanoa ʻa e Saame ʻuluaki. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate. Fou, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Kapau te mou fakatokangaʻi e talanoa ʻa e Saame, ka ai ha moʻui ʻoku ʻikai ke tupu ʻia Sīsū, ʻoku hangē fou, tuʻu, tangutu, nofo, hūfanga he fakatapu. It's going from bad to worse. Ka ai ha taha ʻoku fakaʻotuamate, ka ai ha taha ʻoku fou he hala ʻo e kau faikovi pe ko e nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki, ʻoku ʻalu pē ia mei he fou ki he tuʻu, ki he nofo. Ko ʻetau moʻui ʻoku kamata he nofo, he tuʻu, he ʻalu. Ka ke fakatokangaʻi e tupu ʻa e pēpē ʻoku tupu pehē. Ko e taimi ʻoku tau fakaʻotuamate ai, taimi ʻoku ʻikai ke kau ʻa Sīsū heʻetau moʻui, ʻoku tau ʻalu pē ʻo hangē ko e talanoa ʻa e Saame. ʻIkai ke tau maʻu ʻe tautolu e monūʻia ʻo e tupulekina. Ka ʻoku tau ʻalu kitautolu pea mei he fou ki he nofo, ki he tuʻu, ki he nofo. ʻOku fai hifo kitautolu ia ke tau kuli ʻi he maama ko eni. Ka ko e taimi ʻoku tau tupu ai ʻia Kalaisi, ʻoku tau kaka, kaka mei he kelesi ki he kelesi, ki he kelesi. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻoku tau ʻalu pea mei he langilangi ʻoku fakaemāmani ki ha langilangi ʻoku fakaetangata. Ka ʻoku tau tupu, hangē ko e hiva ʻa e fānau. Tau tupu he ʻofa, tau tupu he faʻa kātaki, tau tupu he fakamolemole, tau tupu ʻi he melino. Tupu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e sevāniti lelei mo lototō. Ko ʻene moʻui ʻaʻana ʻoku ʻikai ngata pē ʻene tuʻu ʻia Kalaisi, ka ʻoku tupu ʻia Kalaisi. Ko Pita ko ē he taʻu 1986, mo Pita he 2024, ko e moʻui ia ʻoku tupu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻalu ʻo aʻu ʻo faifekau, ʻoku fai ʻene tupu ʻaʻana ke langilangiʻia e ʻOtua, kae sevāniti e moʻui. Hikihiki tō pē ia ki he sevāniti fakalangilangiʻi e ʻOtua. Taimi ni ʻoku tau pehē tautolu ko ʻetau tupu, tau hiki tokua mei he malanga, tau ʻalu ʻo faifekau, pea tau ʻalu ai ki he lakanga māʻolunga ange he siasi, pe ko e faifekau sea. Pea ko e tupu, mole ke mamaʻo. Ko e tupu ʻia Sīsū, ko Pita Tīmote ia. Tupu pē pea mei he taki toʻutupu ʻo ʻalu ʻo leʻohi e pākini ʻa e siasi. ʻUheina ʻi tuʻa he ʻuha, laʻaina ʻi tuʻa he laʻā, mokosia ʻi tuʻa he momoko. Koeʻuhi ko e hā? Tupu. Tupu ʻia Sīsū ʻa e moʻui. Kiate au ko e moʻui ia ʻoku tupu ʻia Sīsū. ʻIkai ke tokanga ia ki he ngaahi meʻa ʻo e maama ko eni. Tokanga ia ki he langilangi ʻo e ʻOtua. Pea mo ʻene ʻaloʻofa ke nofoʻia ʻene moʻui. Sevāniti lelei mo faitotonu. Falala pīkitai ki he ʻOtua. Ko e moʻui ia ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi. Tupu ʻia Kalaisi. Fakaʻosi ʻoku tāpuakiʻi ʻe Kalaisi ʻa e moʻui ko ia. Talaloto ia ʻa Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 4. Meʻa ia ʻoku ʻikai ke mau foʻi ai. Meʻa ia ʻoku ʻikai ke mau foʻi ai. Neongo ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ni, ka ʻoku fai ai pē homau fakafoʻou. Fakafoʻou ia ʻoku hoko ʻi homau tangata ʻi loto. ʻo hokohoko ʻaho pē. Pea ka ha moʻui ʻoku tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻaki e koloa ko ia. Ko e mamahi ʻo e moʻui ko eni, pea naʻa pea mo hono masiva, pea mo hono faingataʻaʻia, maʻamaʻa noa pē ia ki he langilangi fakalea ʻa e ʻaposetolo, ki he langilangi mamafa mo taʻengata, mo tokonaki mo palōmesi ʻe he ʻEiki maʻa e kakai ʻoku nau tui pīkitai kiate ia. A good and faithful servant. Trust Jesus faithfully. And his life or her life is a life based on Jesus. Life built by Jesus. And that life is a life blessed by Jesus. That's their hope. That's why they never falter. That's why they never fainted. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke nau foʻi ai, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke nau holomui ai, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke nau ilifia ai. Even the best of all, they never faded. ʻOku nau moʻui, moʻui, moʻui ai pē ʻo aʻu ki he taʻengata ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. That's this servant of God. Pita fie papālangi Tīmote. Ko e moʻui ʻa e sevāniti ko eni ʻoku toʻo ai ʻemau moʻui. Naʻa mau lele mai ki Nuʻusila ni, ko e kiʻi tamasiʻi, naʻe taki ʻa Pita ʻiate kimautolu. Mau aʻu ki he ngaahi taʻu ko eni kimui ni, kuo u faifekau sea, ke u puʻi holo au ʻia Pita ʻi tuʻa hē, ke pākingi ʻeku kā. Mo fakaʻatā pē ʻi tuʻa ke u haʻu ʻo pākingi ofi mai ai ē. But that's a life blessed by Jesus. I came here as a young boy under Peter's leader as our youth. In the past few years, I'm the superintendent of the church. Peter is our security officer outside there. But that's how we grow. That's how Jesus blessed us. Peter used to spare a parking lot there for me because of my position at the church. It always humbled myself, seeing what he has grown up in his spiritual life to be. Thank you. Thank you to your family for giving us a good and faithful servant like your son, Peter. Sia, ko e koloa ia ʻoku tuku he loto fale ʻo e siasi pea mo e motuʻa ko eni. Ko e koloa ia naʻe ʻomi ʻe he ongo sevāniti. Sevāniti lelei mo loto tō. Naʻe tuʻu e moʻui ʻa Sīsū. Naʻe langa e moʻui ʻa Sīsū. Pea naʻe tāpuakiʻi ia ʻe Sīsū ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene fononga. Ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau fakatauange, ʻikai ngata pē he motuʻa ni, ke pehē ʻeku moʻui, ke pehē kiate kitautolu, Mafikovi mo e toenga ʻo e fāmili, ke tau pehē, ke tau hoko ko ha fāmili ʻoku tuʻu ʻia Sīsū. Langa ʻe Sīsū ʻetau moʻui, ke ne tāpuakiʻi kitautolu. Koeʻuhi ke ʻi ai e ʻaho Tau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki pehē mai, sevāniti lelei mo loto tō. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo e ʻEiki. ʻOku fakamālō atu he meʻaʻofa fungani kuo ʻomi fakakoloa ki he loto fale ʻo e lotu mo e fāmili tau ʻinasi ai heni. Pita, moʻoni lau ia Falanisisi, mau fiu feinga kimautolu ke mau tui hoʻo sū, tapu pea mo koe. He naʻe ʻikai ke ke tupu koe he lakanga fakaemāmani, naʻa ke tupu koe sevāniti ʻa e ʻEiki. Ko e tuku ia ʻoku lau. ʻOfa lahi atu ki ho fofonga, fakamālō atu he tā sīpinga lelei. Tauange ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa hotau ʻEiki Fakamoʻui. Sevāniti lelei mo faitotonu. Falala pīkitai ki he ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Himi fakaʻosi ʻaki e malanga fakamāvae mo hotau ʻofaʻanga ko eni, ko hono 510 e himi, 510. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa, taleni, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Hoku ongo nimaʻe te na ngāue pē maʻau. Tapu foki hoku vaʻe ke ne fai pē hoʻo fekau. Ngutu mo e leʻo ʻo e ʻIsileli pē ko ho meʻa. Hiva ʻaki pē ʻa koe, fakahoko pē hoʻo lea. Loto mo e ʻatamai ko ho puleʻanga ia. Fotu taloni ai, tala ai ho fatongia. ʻEiki ʻe Pēsia, ʻOua, ʻEiki ʻe momoi siʻoku ngataʻanga. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ia ʻiate kitautolu hono kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, fakamolemole ʻo meʻa hifo pē. Lea pē ki he pulotu, ko muʻa mai pē ʻa ngaahi himi, ke tūʻuta mai ai, ia lele ʻa e falemate, ʻosi fakahoko atu pē taimi tūʻuta mai ai, ia lele mei he falemate. Mālō. But it's still recording, eh? But we'll turn off.